Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asbagha alaina ni'amahu zahiratan wa batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah 'alaina bi ma'rifatil hilm wa hassin akhlaqana bil hilm wa sahhil lana abwaaba fadlik wa anshur 'alaina min khazaini rahmatik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Wa ba'd. Para hadirin ibu-ibu kasepuhan oge para hadirin nu sami ngelengkeun di jamaah Majlis Ta'lim Al-Jami'atut Taqwa rahimani wa rahimakumullah. Atau langkung dipagi mangga urang sasarangan manjatkeun puja sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah mantena masih mamparingan urang sadaya kesehatan. Ku kesehatan eta alhamdulillah urang sadaya biasa memanfaatkeun waktos. Dia tawis waktos ayeuna urang manfaatkeun nyaeta ba'da zuhur oge lajeng ka asar insyaallah. Coba mudah-mudahan dina waktos ieu urang kempel di dieu ku Allah ridwan urang sadaya kangge nuntut ilmu insyaallah. Atuh shalawat oge salamna mudah-mudahan tercurah limpahkan pada junjungan kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargina, sahabatna, oge ka urang sadaya anu insyaallah diangkeun janten umatna di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bu hoyong teh aku. Hoyong pisan tah hoyong bae. Pisan. Berarti hanya satu-satunya manusia, Bu. Sahabu, hanya satu-satunya manusia yang Allah berikan kesempatan, namanya syafaat, ya, penolong ka umatna yaitu Nabi Muhammad. Alhamdulillah lewat wasilah tadi urang sholawatan atau pemuda-mudahan eta janten syarat urang ngengingkeun syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia nu hiji-hijina di alam dunia di aku, bahkan sanes ku umat muslim mukmin wungkul, bahkan orang non muslim eta ngaku Bu bahwa Nabi Muhammad itu adalah manusia nomor 1 paling top, nomor 1 Bu, pokoknya paling berpengaruh itu namanya sahabu Nabi Muhammad. Jadi misalkan akhir di orang muslim mengaku Nabi Muhammad sebagai manusia yang paling hebat, maka keimanannya sungguh diragukan. Karena orang yang tidak muslim saja mengaku Nabi Muhammad, ia ayat celek orang teuing di mana agamana ngaku muslim tapi teu ngaku bahwa Nabi Muhammad itu nabi yang paling hebat. Nah, makanya urang alhamdulillah Bu, lewat para ulama, para kiai gitunya, diajaran misalkan maulidna, sholawatana nyampe alhamdulillah ke orang moal aya insyaallah mengaruhkeun kahebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena lewat anjeunna Bu, urang sadaya tiasa ngabedakeun mana hak, mana batil, mana nu salah, mana nu soleh, mana nu asin jeung mana nu manis misalnya. Lewat saha? Lewat Nabi Muhammad turun ka
nah para kiai, para ulama, para habaib misalkan. Nah, jadi lewat guru-guru orang sadaya orang tiasa mengenal anu namina Islam, mengenal naon sih ciri Islam, naon ciri mukmin atau iman, gitu kan, atau naon deui misalkan nu disebutna takwa. Jadi lewat guru-guru orang sadaya alhamdulillah. Makanya orang bersyukur Bu. Sabaresna misalkan ibu di dieu cari di dieu gitunya ngadangukeun naon namina ngadangukeun sapatah dua patah di mana wae mah di majelis taklim mana bae dengan niat ibu ikhlas, terus karena didasari karena satu acana nginginkeun ilmu ti para ustad, insyaallah ibu dapat pahala ustad kapungkur nu di majelis taklim mana bae nu pernah ngajaran ka urang sadaya tentang ikhlas ketika di majelis taklim, insyaallah nginginkeun pahala oge. Misal ibu diajaran tadinya ilmu ikhlas di majelis taklim A, dongkap ka dieu praktekkeun, ibu sanes ibu we nginginkeun pahala ikhlas teh. Tapi anu nu nerangkeun tentang ikhlas, ustad anu jamak nu di majelis taklim A eta oge nginginkeun. Makanya manfaat ilmu itu terus sampai kiamat kurang 2 hari misalkan gitu. Nah, karena naon nu namina ilmu insyaallah bermanfaat selama urang ngamalkeun. Nah, abi optimis Bu, insyaallah ibu-ibu di dieu kan majelis taklimat di tenau. Senin dugi ka ada itu. Apa mohon tiap sasi gitu kan. Dugi. Pokoknya Senin dugi ke Ahad full. Insyaallah ngariring mohon. Nah, mustahil Bu, aya ustad atau nabi kiai nu ngajaran teu bener aya teu? Aya. Makanya kesempatan urang sadaya kangge ngahormatan ilmu-ilmu aranjeunana ku ngamalkeun. Kunaon Bu? Ku ngamalkeun. Karena urang teu tiasa masihana naon kan Bu? Leres henteu? Mohon teu tiasa masihana naon. Ulah ting hapunten, ulah ting ustad lah. Guru baik guru ini menuju viral ya guru. Guru kan disebat-sebat bahwa sebagai mohon leres pahlawan tanpa tanda jasa saurna gitu kan. Tapi di sisi lain lain menuju haramet ke bahwa guru disebut sebagai beban negara. Ulah teh ustad, guru baik disebut gitu. Komo ustad Bu dongkap gitunya nyalira nerangkeun nyalira nyalira tahu ustad gitunya. Ieu mah gurunya oke lah gitu kan. Aya penghargaan ustad teu aya. Nah, cara menghargaan orang kepada ustad para kiai karena memang tidak bisa dinilai dengan nominal, manfaatkan ilmu-ilmu terus disampaikan. Insyaallah ngalir pahalana Bu. Insyaallah ngalir. Gitu. Ya, cara menghormati orang kangge non tadi memanfaatkan ilmuna di para guru-guru orang dengan mengamalkan ilmu. Insyaallah manfaat ka anjeunna kenging pahalana. Bahkan misalkan tos wafat, tos maut anjeunna karena orang masih ngamalkeun ilmunana, gitu ya, ilmuna, insyaallah ngingkeun pahalana. Terus dugi ka misalkan ibu ngajaran ka urang kali ka incu, cicit, bao nu deui. Teras pangilmu eta dimanfaatkeun, diamalkeun, insyaallah teras pahalana. Nah, urang ayeuna nuju majelis taklim kieu sugan ayeuna bae teu kapungkur ge oge aya. Di zaman Rasul oge senang Bu kikieuan. Jadi di zaman Rasul itu ada Rasul pamili kitab sahihnya ya. Rasul itu sering majelis taklim lah, pamili bahasa orang majelis taklim itu sareng ibu-ibu dinten Rebo gitu ya. Ya khusus kangge ibu-ibu. Nah, kan di kapungkur ke tos aya istilah majelis taklim teh istilah ayeuna bae. Kapungkur sami sapertos kieu. Diajarkeun ilmuna ku Rasul. Mun bahasana tatarepa gitu nya. Rasul ka sahabat ka tabiin ka tabiut tabiin oge langsung terus dugi ka urang ayeuna ngajarkeun tentang naon Rasul teh setiap majelis teh mung hiji Bu. Takwa. Naon Bu? Takwa. Jadi saking pentingna takwa, Rasul setiap majelis ngajarkeun takwa. Ya, jadi seakan-akan Rasul tuh yang bilang seperti ini Bu. Bukan lagi urusan Islam tidak, tapi takwa. Jadi orang Islam itu harusnya merujuknya ke takwa.
Karena kalau sudah takwa semuanya beres, semuanya aman, semuanya nyaman. Moal aya di gunjang-gunjing gitu nya, moal aya di gubah-gibah, moal aya di peperangan sesama muslim. Odeng-odeng. Gitu. Nah, mung hiji nu diajarkeun ku Rasul. Nah, biasa supaya miringan. Nah, eta ku takwa. Jadi Rasul setiap kali di majelis naon we, bahkan Jumatan saking diwajibkeun ku Rasul pami Jumatan teu aya wasiat takwa batal. Karena wasiat risalah ti Rasul saking pentingna takwa. Itu nah jabaranana kan seueur takwa teh. Urang ayeuna insyaallah kitu nya. Insyaallah menuju meniti jalan takwa. Mudah-mudahan urang sadaya nyampe kana istilah takwa anu disebat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, urang Bu alhamdulillahnya Bu. Urang sadaya tiasa kempal sapertos kieu oge tadi dicaritakeun bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika mengadakan majelis ya bahkan dijamin dalam Islam tidak semena-mena ibu dongkap ka dieu terus tos padu les we kitu teu. Ternyata ibu dongkap ka dieu teh dihetang Bu, diganjar ada garansi. Nah, naon garansi teh kan ibu sok meser naon alat elektronik misalnya meser kulkas sok naroskeun rupina aya garansina teu sok itu teu. Misalkan meser naon meser TV aya garansinya sabaraha tahun kan gitunya. Oh, meser HP misalkan aya garansina teu, kulkas oge sajabina sok naros kitu. Nah, ternyata ibu dongkap ka dieu ka majelis taklim dipasihan garansi ku Allah Bu. Percaya teu? Percaya. Aya garansina. Naon garansina? Jadi ada satu hadis Bu. Hadis di Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Tidak ada satu kaum yang berkumpul di rumah, salah satu rumah Allah. Yatluna kitab Allah. Mereka itu yatluna kitab Allah, membaca kitab Allah. Ya. Wa yatadarasunahu bainahum. Selain membaca, anjeunna ngadares. Ngadarasnya mengkaji lebih dalam lah bahasa gitu. Wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Mengkaji garansinya. Orang-orang yang berkumpul di satu majelis, baik itu di mushola, masjid, atau di rumah, tidak akan Allah kasih melainkan satu garansinya as-sakinah. Nah, as-sakinah tenang. Kan sok ayahnya Bu, misalkan ibu ngiring ngadoa ke panganten. Nah, sakinah, mawadah, sareng rohmah, samawa, samara gitu nya. Nah, selain panganten, ternyata ibu-ibu anu dongkap ka majelis taklim oge dipasihan garansi ku Allah nyaeta sakinah. Tos mah ibu-ibu teh tos panganten, tosnya Bu ya didoakeun ku sararea dongkap ka majelis taklim dipasihan garansi ku Rasul ku Allah sakinah. Wah, kebayang kan punya sakinah. Ah, ini naon sakinah teh? Tadi naon? Tenang. Hidupna tenang, nyaman. Saking tenang sampai saking nyamanna ketika majelis taklim atau di mushola tekaraos ku tiba-tiba lembut. Tah eta sakinah. Gimana teu nuju ini punya. Saking nikmat. Anu gaduh masalah di rokokna dah hilang pun nuju sakinah mah. Leres henteu. Pada make kamu minta aya di masalah teh muncul. Gitunya. Nah, sakinah teh ketenangan. Jadi pami aya bahasa di peribahasa bahasa Arab sakinah teh kieu cara menggambarkan. Safinatus sakinah ba'dal maut. Jadi ketenangan kapal itu setelah diterjang ombak. Nah, ini orang menggambarkan Bu ketenangan anu dimaksud ku Rasul dalam hadisna illa nazalat alaihimus sakinah.
bahwa garansi ti Rasul ti Allah Subhanahu wa taala ketika ada satu kaum berkumpul di majlis taklim, mereka akan mendapatkan sakinah. Sakinah tadi dalam pepatah bahasa Arab itu akan muncul ketika perahunya sudah diombang-ambingku ombak. Pertanyaannya, berarti sakinah itu didapat setelah ada masalah. Jadi ibu mau tiba-tiba sakinah, tiba-tiba tenang, kecuali saat acara gaduh masalah. Punten, tadi anu misalkan Ima cari tadi mana punya, misalkan di majlis taklim ayo nundutan, Ima wae di rumah nundutan, karena saking sakinahnya, ya. Kan setiap acara pasti ada problem nah kan, entah itu capek, terus ngarambas gitu ya, ini gimana? Terus di sawah atau di mana deh, terus nge-mall misalkan, karena capek, lengkap kan iya, ayah sakinah ku Allah dipasihan, lembut, tahan sakinah deh. Jadi karena ada rasa capek, ada rasa lelah, Allah kasih sakinah, tiba-tiba nundutan. Resep tuh nundutan. Resep, nundutan kumaha? Temenang ibu ya? Temenang kan gitu, bulit dan jamaah gitu. Nah, jadi sakinah itu akan muncul setelah adanya masalah. Tapi di rumah tangga, sakinah itu muncul setelah ada konflik. Jadi mustahil rumah tangga tanpa konflik. Tapi hoyong sakinah, maka kedah konflik. Laras bu, rumusnya itu. Jadi pami hoyong di rumah tangga hoyong sakinah, kedah aya masalah. Ya, mau mungkin pun di rumah tangga ada masalah. Makanya didoakan ku Rasul sakinah. Ya, sakinah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Surah Allah. Jadi kita ini manusia itu dijadikan oleh Allah berpasang-pasangan dua. Pasangan laki berarti istri. Adam sareng Hawa. Kade bu, ayeuna musim bu, Adam sareng Adam. Adam sareng Adam. Musim bu, moal dia mau moal. Kamari nuju viral ya di Kuningan. Aya Adam sareng Adam, komunitas homo. Aya ternyata di Kuningan, moal aya di moal di Kuningan kota. Mun ada otak di makan terus tapi gitu. Ayah menuju musim. Jadi itu sudah menyalahi fitrah. Fitrah laki-laki itu harus senang dengan perempuan. Moal ayah Adam jeung Adam teh moal ayah bu. Karena teluhur lagi Adam sareng Hawa. Gitu. Nah Allah jadikan berpasang-pasangan, ayah matahari sareng bulan, ayah sendok sareng ayah ketenangan, ayah masalah. Jadi mustahil orang sadaya hidup di dunia, bahkan tadi anu rumah tangga, tapi hoyong tenang teu gaduh masalah. Ibu hoyong gaduh masalah? Saurna hoyong tenang, tapi teu hoyong gaduh masalah semua. Jadi tidak sesuai gitu. Makanya mustahil bu, mustahil kami orang sadaya hidup tanpa masalah. Maka ketika ada masalah, setelah selesai, insya Allah ketenangan muncul. Dalam rumah tangga tidak sedikit bu, ya kan ibu nu senior mohon para gadis-gadis di tahun seberapa? Oh 70-an. Oh, gadis-gadis 70-an ini kan gaduh pengalaman romantis dalam rumah tangga panjang. Ya, tidak sedikit. Ya, dalam sedang meneliti dan membaca penelitian, tidak sedikit dalam penelitian rumah tangga setelah berkonflik tiba-tiba hamil. Benar tuh. Setelah berkonflik, selesai konfliknya, sakinahna muncul, tiba-tiba gaduh anak. Tiba-tiba ya kabarku nuju ngandung. Biasanya gitu. Nah, karena saking sakinahna muncul setelah tadi konflik, setelah bermasalah. Nah, tapi juga jangan sampai masalahnya berlarut. Ulah sampai tidak selesai, mau selesainya di pengadilan misalkan ulah.
Karena kenapa? Konflik itu bisa diatur. Ibu gaduh masalah, ibu kan akhirnya apunten Bu, apunten. Akhirnya 70 tahun, kan? 60 tahun, 50 tahun. Kan gak mungkin hidup tanpa masalah, kan? Tapi selesai kan? Selesai tuh. Tapi selesai masalahnya. Masalah anu kamari-kamari itu selesai. Alhamdulillah, kusah diselesaikan. Kan dikelola leres itu. Diatur ku ibu mohon, diselesaikan ku ibu. Leres itu. Lewat pertolongan sahabat itu mah, duka tetangga, duka orang lain. Ya mas sanes membicarakan perceraian habutan yang dia sanes sih mah. Ya mah masalah anu dalam rumah tangga baik atau dalam kehidupan. Kan ibu anu hidupnya lebih lama, kan masalahnya oke lebih banyak. Tapi masalah eta ternyata sudah lama ibu tinggalkan, sudah selesai, terus itu. Alhamdulillah mohon selesai oke. Meskipun dalam kehidupan nanti ibu akan mendapatkan masalah lagi, duka masalah naon, rugi ya terus dia misalkan ya dongkap ke rumah, ke rombong masing-masing, pasti menemukan masalah yang baru. Ya udah hadapi, insya Allah selesai. Kalau misalkan kita selesaikan, jangan sampai berlarut. Masalahnya itu tadi kebanyakan orang ketika menghadapi masalah berlarut, khususnya misalkan tadi dalam rumah tangga berlarut, selesainya malah di pengadilan. Gitu. Meskipun tidak salah, ya meskipun tidak salah dalam artian memang pamihadisnya kan dihalalkan istilahnya. Jadi abgodul halal indallah atolak, ya perceraian itu dihalalkan boleh, tapi memang dibenduk ku Allah. Yang dibenduk itu dibenduk ku tetangga karosan rumah. Dianggap ku tetangga misalnya, padahal ibu dirinya imam ku Allah bu, dibenduk ku Allah gitu ya. Meskipun itu halal masalah gitu. Nah, jadi sakinah itu ibu-ibu pasti karena pengalamannya banyak. Nah, akhirnya teorinya di dia ya. Ternyata pengalaman itu setelah ibu melewati masalah banyak, rugikan tadi 70 tahun, 80 tahun, ternyata ada yang disebut sakinah. Nah, ibu dalam rangka majelis taklim, ke majelis ilmu, itu Allah garansi kehidupan. Illa nazalat alaihimus sakinah. Jadi mustahil, hapunten. Abdi rada nakal ini. Hapunten ya ibunya. Pilih sok di majelis taklim mana baik. Tapi misalkan ibu tidak mendapatkan ketenangan dalam majelis taklim, maka tinggalkan. Karena mustahil di majelis ilmu tidak mengajarkan tentang ketenangan. Namun ketenangan contoh, ayo tuh usah numi walang gibah ka orang. Padahal gibah emang tenang tante. Karena bah masalah. Lalu itu. Nah, makanya ketika ada ustad-ustad, contoh misalkan ayah abdi di dia misalkan menyampaikan hal anu tidak membuat ibu sakinah, maka lebih baik tidak ikut tuh, tinggalkan. Fala taq'udu ma'ahum. Surah Allah dalam ayatnya, maka jangan duduk di sekitarnya, tinggalkan saja. Gitu. Nah, maka salah satu syarat orang sadaya ayat di majelis ilmu nyata adalah mendapatkan ketenangan dalam kehidupan, khusus dalam ilmu agama. Tadi misalkan kan pamit di zaman Rasul, ketika para jamaahnya, misalkan sahabat dongkap ke majelis Rasul itu nganggena sanes kieu sanes tapi dialog. Jadi sahabat misalkan gaduh masalah naon diadukeun ka Rasul. Misalkan ibu-ibu dongkap ke majelis Rasul, naros ka Rasul gitu ya. Nah, nukan itu kekumpul. Nah, ini mungkin lebih banyaknya karena dia tentunya jadi kiai ya terlebih usah menyampaikan, ibu-ibu mirengkeun gitu kan, atau mudah-mudahan ibu meraktekeun kan gitu. Nah, illa nazalat alaihimus sakinah. Insyaallah garansi anu pertama ngingkeun nabu sakinah. Illa nazalat alaihimus sakinah. Anu kedua wa ghasyiyatuhumur rahmah. Nah, nyambung deui tanya. Kedua, wa ghasyiyatuhumur rahmah. Urang ieu ibu-ibu nu dieu dililing ku rahmah. Naon rahmah? Aya ibu rahmah di dieu. Aya teh. Ibu rahmah. Oh iya.
Ibu rahmah, ibu cinta, ibu kasih sayang. Oh, ibu. Gitu. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Jadi garansi anu kadua, Allah lingkup ku kasih sayangna Allah. Ibu hoyong disayang ku Allah, Bu. Ibu kan senang mau disayang ku si bapaknya. Senang tuh? Anu gaduh, iman gaduh. Nu teu gaduh ya disayang ku anak, gitu kan ya. Ada ku tetangga dinyaah, resep tuh kira-kira. Resep. Nah, ini disayangna ku Allah. Digaransinya. Jadi Allah kalau sudah sayang ke hambanya, minta apapun langsung dikasih. Jadi jaminannya eta. Jadi ibu-ibu dongkap kadir ternyata jaminannya minimal sudah 2 dapat mereka. Dan sudah kenging 2 hiji tadi sakinah, ketenangan, anu kedua rahmah, kasih sayang Allah. Jadi mustahil kalau misalkan orang sadaya nu paham dongkap ke majelis ilmu misalkan, karena minimal ibu dongkap mungkul mirengkeun teu dipraktekeun lah contohna misalkannya terus dapat 2 garansina. Apalagi misalkan orang sadaya praktekeun ngamalkeun ilmuna, wah pokoknya berlimpah pahala orang sadaya. Nah illa nazal alaihimur rahmah illa nazal alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah. Wah, nukatilu wahafat alaihimul malaika. Nah, nuyin itu biasa dijabarkeun. Misalnya, wahafat alaihimul malaika. Jadi malaikat itu ngalingkup jalan orang sadaya. Pami misalkan orang biasa lihat dengan mata batin bahwa ibu dongkap ka dieu terus uwi deui, itu jalanna mohon lahiriah nama jalan aspal. Tapi secara kiasan itu seolah-olah jalan di sayap malaikat, di naungan ku malaikat. Jadi malaikat itu ngalindung ibu, terus jalan di sayapna. Wahafat alaihimul malaikat. Maksud wahafat alaihimul malaikat ya gitu. Jadi diganggu di mara bahaya, ya. Kecuali misalkan memang orangnya yang kan jadi contoh ya, amunten. Misalkan orang ya dongkap ke majelis taklim, nah kan sok aya we misalkan ieu mah ulah jadi mudah-mudahan aya batur ningali soleh-soleh teuing cenah si ibu itu. Nah, orang-orang nu kieu misalkan anu gaduh penyakit dina hatena, misalkan dirinya, nah, ibu teh dihadang tinu karari itu tuh. Nah, wahafaz alaihimul malaikah. Jadi dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir, wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Jadi selama perjalanan orang ibu dia terus karompok di langit itu sibuk menyebut-nyebut nama ibu. Sekarang saya di ibu nama Bu Ici disebut terus tuh di langit itu rame Bu. Rame di langit rame. Jadi misalkan orang didenya dikir gitu ya, wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Jadi Allah ieu mah sanes urang dikir ke Allah, bismillah, subhanallah kan gitu ya orang pikirnya. Iya mah di luhur, di langit ya. Malaikat tuh sibuk untuk biji itu. Tuh masa di sahadikan dirinya. Itu tuh sibuk Bu di langit Bu. Disebut terus. Karena saking cintana ka makhluk anu seneng ya berkumpul di majelis-majelis ilmu. Nah, ibu yang disebut Bu. Pami disebut ku kekasih kan resep tuh kira-kira. Resep, lu sayang kan gitunya di alam ku suami teh. Nah, ieu mah ku malaikat sareng Allah langsung mengalam. Kira-kira kumaha resep tuh. Jadi orang masih di bumi, di dunia, tapi di luhur sudah sibuk nyebutkeun nama ibu-ibu ya, di absen tuh di luhur itu. Kan moal kabiran aya nama kan gitu. Nah, jadi kalau misalkan ngitung di amalan dunia ya Bu ya, setiap kebaikan itu dibalas ke Allah berapa pahala? 10 misalkan. Jadi di sama ya, dibalas. Jadi itu menyebut ya malaikat ketika Allah mengadzikir tentang orang ya, nama sahab gitunya. Orang oke nu kenging pahala. Jadi selama orang duduk di majelis ilmu itu selamat tidak kami bahasa hadisnya tidak bertengkar ya, tidak berselisih, itu pahala ngalir terus. Jadi bayangkan ibu tidak dongkap kali tahu seberapa
tebu hiji setengah satu. Oh, di recording tebu hiji itu setengah hiji gitu ya, atau setengah hijinya setengah hiji dugi ke asar. Oke, ditambah misalkan pengawasan kieu ditambah di naon tadi kayak sholat asar jamaah, pahalanya itu ngalir terus tanpa henti. Mun cai mah ngocor golondong gede. Nah itu pahala orang sadaya jaminan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi ayat seberapa tadi Bu? Ayat 4. Anu pertama insya Allah orang ngengkeun sakinah, anu kedua ngengkeun rahmat, anu katilu ngengkeun perlindungan, anu kaopat ngengkeun anu kaopat. Nu kaopat mah aya deui nu kaopat Bu. Nu tadi nu kaopat wa dzakarahumullahu fi man 'indah, disebut-sebut nama ibu tuh. Terus disebut-sebut selama ibu nanti keluar dari sini nih. Allah tuh masih menyebut nama orang gitu kan. Nah, makanya ulah sampai di hadis yang lain ulah sampai berselisih, bertengkar, gibah, nanti sum'ah, nanti macam-macam lah. Nu hal-hal nu garoreng terjadi, nu garoreng terus dipraktekkan di majlis dan ulah. Selama tidak melakukan itu, pahala insya Allah orang ngalir. Nah, 4 garansi itu mual ayat di tempat sanes kecuali di majelis ilmu. Ibu di majelis ta'lim A, B, atau di majelis ta'lim hari Senin, Salasa, Rebo sampai ke Ahad, ya. Pami orang sadaya niatna ikhlas, kami ngingkeun ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah ngingkeun opat eta, dan opat eta mahal. Dan kan sadaya ngingkeun opat eta. Di antara orang sadaya ngingkeun opat kira-kira saha? Wallahu a'lam. Jaminan tos dipasihan ku Allah. Allah akan memberikan as-sakinah, rahmah, terus dilindungi ku Allah, terus disebut ku Allah terus opat eta. Tapi selama orang misalkan tidak konsen ke 4 itu, ya makanya orang lainnya dikaji mohon Bu. Opat itu orang yakin ke insya Allah orang yakin opat iya. Jadi mustahil, contoh misalkan mustahil, hapunten ibu-ibu majelis taklim misalkan ketika karena senang dengan majelis taklim, ketika keluar tiba-tiba ngagibah, mustahil karena tahu 4 garansi ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau mungkin hidup tenang kalau misalkan kesehari-hariannya mencuri, hapunten gibah, nanti ngomongin batur, nanti mustahil karena ketenangan itu tidak didapat dari hal-hal negatif, dari hal-hal yang salah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jaminannya itu. Jadi selama orang biasa ngejaga sampai hari orang dipanggil ke Allah, insya Allah ketenangan itu dapat. Tapi kalau orang melakukan aktivitas sebaliknya, maka tidak akan dapat Bu. Paham ya? Jadi sakinah tadi, kemudian kasih sayang Allah, nama orang terus disebut ke Allah, terus dilindungi ke Allah, mual kenging. Tapi misalkan aktivitas orang itu dirubah, ya, itu dirubah, anu tadinya negatif, anu salah, sok aina kasanun kamu amal soleh misalnya. Nah insya Allah kalau misalkan orang sadaya berusaha kangge mempertahankan garansi Allah anu opat eta, kemudian diteruskan dengan aktivitas anu sae, ya, insya Allah nginginkeun opat eta. Kan mustahil orang anu dongkap ke majelis ilmu masih senang ngomongkeun batur. Mustahil Bu. Pasti aing salah. Duka salahnya di mana? Kan mau mungkin salah ustadna. Aya tuh. Tapi aya bisa nu miwarang gibah kan gitu nya. Mustahil kecuali di hadis ada dihalalkan untuk membicarakan orang atau iri, dalam konteks iri itu dalam 2 hal, ya, pada salah satu pemuda atau orang yang rajin membaca Al-Quran dalam sepanjang harinya. Yang pertama, itu mah Al-Quran, iri ibu boleh, kan jamin gitu. Kalau selain itu nggak boleh. Anu kedua, kan jami anu senang sodakoh. Misalkan ayah jami, ibu A atau si bapak A senang sodakoh, ibu ningali, ya. Terus ibu iri itu boleh. Hanya diperbolehkan hanya 2, kecuali itu tidak boleh. Itu mah hebatnya.
boga biasanya jalan kaki, akhirnya boga mercy paling duit nanti kade kan gitu, paling duit nanti kan ke korupsi kan gitu. Nah kade ada iri di situ. Nah ulah sampai begitu, dan itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pami misalkan bade iri karena dua tadi, anu kajian bu, anu remen maca Quran, ya anu maca Quran atau penuh hafal, anu kedua anu senang sedekah, boleh itu iri sebebas-bebasnya gitu. Tapi ulah iri kemudian dihasut, iya mah irinya karena diperbolehkan iri we ka jaman itu, iya mah dihasut ka hade ulah gitu ya. Nah dua hal itu anu diperbolehkan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Jadi orang kembali di awal bahwa majlis Rasul, ya majlis taklim lah pada umumnya anu dikabungkur di zaman Rasul. Oke, dugi ka ayeuna itu Rasul hanya nitipkeun hiji mung takwa, ningkatkeun takwa. Ya, ningkatkeun takwa itu kan jabatannya panjang. Selain itu tadi orang terus maparkan bahwa ketika orang dongkap ke satu majlis, insya Allah memberikan nanti garansi, ayat 4 garansi, eta mangga ibu bade canda mangga ente oge nya rugi kan gitunya. Mustahil masa aya garansi ibu teu nyandak kan gitu. Pami garansinya pami tiasa dicandak canda, ada 4 garansi itu. Nah makanya ketika orang sadaya tiasa ngamanfaatkeun waktu kangge ieu di waktu orang sadaya, di umur orang sadaya ieu ya orang kedah bersyukur. Ya kedah bersyukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada dalam hadis Bu sebelum, jadi dia hadisna ittani khamsan qabla khamsin. Ya. Ittani khamsan qabla khamsin. Manfaatkan 5 ini sebelum datang yang 5. Insya Allah ayat di kurang sadaya ya. Anu kahiji syababaka qabla haramika. Masa mudamu sebelum masa tuamu. Nah, jadi sebelum datang tua, sepuh, orang kedah memanfaatkan waktu ketika muda. Ibu-ibu alhamdulillah terus muda mun, terus anom leres. Terus lewat. Terus injuan alhamdulillah gitu kan, injuan terus seueun. Nah, kebanyakan banyak orang-orang yang menyesal ketika di masa tuanya karena tidak memanfaatkan waktu di masa mudanya. Hapunten punya sakit cerita bahwa abdi alhamdulillah tiasa damel, tapi damel teu sareng anu sapantaran. Jadi rencangan ya bahasana. Pami kapungkur kan sakola rencangan saumuran. Ayeuna pami disebut rencangan karena sanes saumuran. Luhurna jauh nih. Umur rencangan masa rencangan umur 50 tahun kan. 40 tahun sedangkan abi masih 30 misalnya. Disebut rencangan kayaknya udah sanes rencangan bapak-bapak, ibu-ibu kan gitu. Tapi disebut bapak-bapak ibu kita masih tetap rencang damel kan gitu. Nah, anjeunna sering mengeluh dalam beberapa hal teknis. Misalnya sok nu anom bae da urang mah geus. Sok kitu ngeluh teh. Duka ngeluhna karena hoyong cepet gitu, duka karena memang teu mampu. Nah, ngaraoskeun abi emot kan hadis ieu iktani khamsan qabla khamsin. Jadi benar-benar kedah memanfaatkan waktu muda ketika tua datang. Ibu-ibu ieu anu nuntos anom kan pasti gaduh pengalaman. Misalkan ketika masa sepuh kan terbatas waktu namun Bu. Terbatas waktu, terbatas tenaga, terbatas nade. Sakalana terbatas kan. Bahkan aya nu terbatas akal cenah gitu. Padahal teu oge gitu kan selama orang bade selama orang bade ngamanfaatkeun dengan naon biasa. Karena naon kieu aya nu curhat ka abdi Bu, hapuntennya. Karena anjeunna tos umur 50 tahun, anjeunna hoyong ngafalkeun Quran. Ngafalkeun Quran 30 juz. Nya teh sami asna naon? Motivasina mung hiji Bu, Rasul. Terang Rasul Bu. Rasul kenging ieu wahyu umur sabaraha? Ayeuna apa? 40
tahun. Mohon Rasul yang kedua yuk di surat Iqra eta Alaq Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu umur 40 tahun sampai wahyu selesai itu umur 63 tahun. Jadi Rasul ngafalkeun Quran itu umur 40 tahun, Bu. Umur seberapa? 40 tahun. Jadi nggak ada istilahnya orang mah geus kolot teh ngapalkeun teh. Teu aya berarti. Rasul ya ternyata ngapalkeun Quran seberapa? 40 tahun dugi sampai selesai umur seberapa? 63. Coba. Akhirnya orang beri alasan naon? Rasul di 40 dugi ke 63. Orang mah geus 70 harus kita mah. Kita mah beda deh. Ieu mah Rasul bahkan Rasul ngaminten ngapalkeun 40 tahun dugi ke 63 tahun karena memang ayatnya kan tidak turun langsung kan gitunya, berangsur-angsur sekali-sekali selesai Rasul wahyu selesai, Rasul selesai, Rasul wafat maksudnya gitunya. Nah, bahwa di umur segitu Rasul masih memanfaatkan akalnya untuk menghafal. Jadi tidak ada istilah urang mah geus kolot. Teu aya teh istilah itu. Makanya ibu-ibu anu gaduh kesempatan meskipun sudah di waktu haromika, sudah di waktu masa tuanya, tiasa ngapalkeun saayat atau setengah ayat, tiasa tuh kira-kira. Tiasa udah nama gitu. Nah, manfaatkan maksudnya karena itu saayat boh setengah ayat gitu banyak masa tuh tiasa. Nah, iktarimu khamsan qabla khamsin. Yang pertama tadi syababaka qabla haramika. Anu kedua umum sihataka qabla suqmika. Sehatmu sebelum sakit. Nah, jadi masa-masa sehat Rasul di hadis anu sanes ngadawuh kieu bahwa beberapa dua hal anu sering dilupakan ku manusia. Yang pertama nikmat sehat, anu kedua waktu luang. Nah, waktu luang tadi bisa berhubungan sama masa muda karena masa muda itu kan tidak punya banyak tuntutan seakan-akan gitu loh. Jadi anjeunna ketika masa luangna ya udah dipakai anu hal-hal tidak bermanfaat gitu. Seuseuh gitu. Nah, sihataka qabla suqmika. Dalam masa sehat sering ngeluh dalam waktu udur gitu ya, sakomika sering ngeluh karena tersadar di waktu sehatna tidak memanfaatkan waktu kangge naon bae mah kan gitu ya, ibadah maka bahkan dianjurkan kangge ibadah kan gitu. Nah, tidak banyak memanfaatkan waktu kangge beramal. Nah, ketika sakit nabi karaos. Nah, di dia bahasana naon tadi? Sihataka qabla suqmika, sakom. Nah, di bahasa Arab itu minimal ada tiga. Anu pertama sakit itu bisa daun, ya daun itu sakit, bu bahasa Arabnya. Kemudian maridun itu sakit, ya marid daun. Kemudian yang terakhir tadi sakomun itu oke sakit. Nah, yaitu diantara kekayaan bahasa Arab, bahasa Al-Quran. Jadi Allah tidak begitu tiba-tiba pakai redaksi sakom, kemudian marid, kemudian daun, itu pasti ada hikmah, ada maknanya. Nah, dain dikulli, ada hadis dikulli dain dawaun. Dikulli dain setiap penyakit, dawaun ada obat. Pernah kira mau dikulli dain dawaun, setiap penyakit itu ada obat. Jadi mustahil bu, ya hadis soalnya ya di setiap penyakit pasti ada obatnya. Obat non nyeri huntu misalkan, obatnya non mangga itu air Paramex, Oshadon, nanti Kataflam, air bawang bodas digegel gitunya. Aya nanti ketemu kucai uya gitunya. Nah, Rasul ikut lidain dawaun. Jadi setiap penyakit itu ada obatnya. Nah, penyakit di sini sifatnya adalah fisik. Nah, sifatnya berupa fisik. Tadi nyeri waos, gitunya obatnya aya. Kemudian nyeri panon, misalkan kita obatnya aya. Nanti nyeri suku, gitunya
pasti ada obatnya. Nah, gitu. Nah, semurat tadi misalnya. Nah, jadi setiap penyakit fisik itu pasti ada obatnya. Nu kaiji tadi non daun. Nu kadua ada maridun, sakit. Sakitnya sakit psikologis. Sakit apa? Psikologis. Contoh di Al-Qur'an fi qulubihim maradun. Di dalam hatinya itu ada penyakit. Nah, bahwa kami ningali di ayat ini bahwa penyakit yang disebut dengan lafaz maridun itu penyakit psikis, psikologis, iri, hasud, sum'ah teh hoyong senang didengar, ono pendapat hoyong didengar beda sum'ah. Naon kita? Kan contoh gini Bu, paminu kieu obatna naon? Iri hati dan kieu obatna naon? Kan tadi ayat hadisna likul lida'i dawaun, setiap penyakit fisik pasti ada obatnya. Nah, penyakit fisik obatnya ya obat fisik diminum kan gitunya atau nabi dioles. Nah, iya penyakit hati obatnya kunaon? Ayat di Al-Qur'an wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Obatnya tuh syifaun. Ya, syifa kan non ada ibu syifa misalnya, ibu obat, ibu kesembuhan. Nah, syifa itu ubarna. Jadi penyakit hati tadi kan mau aya di apotek Bu, di dokter di rumah sakit kan sok aya poli mata, itu iya. Poli gigi, poli anak, poli non penyakit dalam, poli yang lain kan mau aya poli iri misalnya. Poli hasud, mulai ya. Kamana dokapna? Kadieu. Kamana salim. Ya. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmah. Obatnya ngaji. Hiji Bu ngaji. Ya. Jadi bahkan ada ulama-ulama yang lain mendawamkan ngaji. Ngawas gitu ya. Baik ngaji juznya sajus gitu atau nanti setengah juz atau nanti ngaji dia ngederes tadi itu juga ubar tadi penyakit hati. Nah, makanya tadi ya bisa dicandak namanya rumus. Misalkan orang hoyong tidak terjangkit penyakit hati, maka seueurkeun ngaji itu ya macam-macam, bisa ngaji kieu ya, ngaji Al-Qur'an misalkan itu juga boleh. Artinya ngaji moal aya Bu di dokter mah moal aya obatna. Ibu ke dokter misalnya ditanya ke dokter, Bu sakit apa? Sakit hati, iri, atau tangga. Liar dokter nanya kan gitu. Ya mah paling disuruhnya ke mana? Kecuali dokternya dokter ustad misalkan gitu beda ceritanya. Paling dikasih resep Ibu, ketos di dieu, seueurkeun ngaos. Itu palingnya itu dokter ustad atau kiai. Nah, jadi nanti maridun itu obatnya syifa ya, karena sakitnya ada sakit di hati. Sakitnya gejala psikologis, iri hati, dengki, dan mau ayah mengubarana kecuali tadi ku ngaji, dongkap ke majelis ilmu gitu nya, emirkan para kiai, para ustad, eta obatna. Dongkap ke apotek mau dipastikan obat iri dengki. Meser sok ibu mau ayah Bu. Mau ayah. Nah, itu tadi maridun obatnya syifa. Anu terakhir sakomun. Ya, sakomun itu sakit yang apa ya? Sakit kesehatannya menurun terus ngeluh. Itu begitu. Terus kudur terus ngeluh. Tah sakom teh begitu. Nah, sehat kan jag-jag ya. Ya, pami sehat kan wah sangat seger gitu ya. Nah, di pasien sakom ku Allah. Pasien udur, baik udurna tadi udur fisik, kemudian kesehatan yang menurun, ngeluh karena kenapa? Karena tidak memanfaatkan waktu kangge beraktivitas amal soleh misalnya. Nah, sakom. Ulah sampai orang lain di posisi ieu. Duh aing mah. Nah, teu baheulanya keur jag-jag misalkan ka tahajud teh, ka masjid teh tah karena sakit, karena ada ngeluh itu sakom namanya. Ya.
menyesal. Nah, menyesal lah bahasana. Orang sadaya ketika sehat mah biasa bae, ketika udur nyesal, nah tiba heula ka masjid Salim itu teh. Nah, tiba heula sedekah teh. Nah, itu sakom. Nah, nyesal, sakit terus nyesal. Itu sakom namanya. Nah, orang sadaya mudah-mudahan ditebihkeun kanu minimal 3 penyakit tadi. Ini ya penyakit fisik, kemudian penyakit tadi psikologisnya hati, kemudian penyakit anu ngeluh, germa-gering, ngeluh di. Nah, itu hati-hati. Ngeluhnya karena apa? Tidak bisa memanfaatkan waktunya, nyesal anjeunna. Nah, jadi hadisnya unik karena tadi ada tapi ngebahas tadinya ada sakit. Wasihat kata qabla suqmika. Anu katilu gina ka qabla faqrika. Nah, nuga-nuga artos ya. Kadang sok nyesel ketika fakir. Jadi jangan sampai orang nyesel ketika gaduh artos mau breh-brehan. Kanu misalnya naon gitu nya sedekahna. Ibu contoh. Juga pernah ganti videonya. Ibu misalkan gaduh rezeki ya 100 juta. Kok ditantang enak di sedekahkeun kira-kira boleh seberapa juta? Atau seberapa ribu? Beli seberapa bu? Ibu enak kopi pasihan 100 juta. Bu, ya 100 jutanya punya. Kira-kira ibu beli sodakoh pun seberapa? Perak 8 juta balik. Wanita 8 juta bu. 100 juta. Padahal jadi wanita itu kan di poker mau mikir kayak hutang dia kasihan can gitu. Can mayar dia gitu. Nah, jadi kan gitu. Gina ka qabla faqrika. Jadi ketika bagja orang harta gaduh hilang sedekah teh. Paling ya, misalkan aya artos di dompet 157.000. Seberapa? 157.000. Oke, aya koropak tadi di depan. Kira-kira dilebetkan mana? Aya 155 jeung 2. Terus gimana ya? Paling 2-nya. Nah, orang begitu, Bu. Paling barangkali. Kenapa terus 100 nah? Hematnya punya? Hemat. Karena orang ngakuran dunia. Padahal misalkan orang hafal, orang pasti hafal insyaallah. Bahwa 100.000 itu ketika disedekahkeun, itu kangge urang ke di akhirat. Tapi betulnya 100.000 deui bahkan lebih. Pan orang ikhlas. Ya, teu ungkit-ungkit. Tapi misalkan orang teu ikhlas, 100.000 itu udah lenyap. Pengen orang diinget-inget, kayak mah jakal dari 100.000. Luntur pun 100.000 teh. Gitu. Nah, jadi 157.000 orang biasanya nyedekahkeunna ka mana? Nu mana? 2.000. Nah, orang masih begitu. Ingat-ingat Bu, gina ka qabla faqrika. Kadang ketika tegaduhna naon semangat sedekah teh seueur. Karena naon ingat bahwa saur ustad pagi sedekah insyaallah dilipat gandakeun. Eta keur teu boga duit. Pun boga duit, tadi 157.000 we. Nu disedekahkeunna 2.000 hilang. Begitu teh. Karena naon? Karena merasa punya orang mah butuh kangge sedekah mah cukup we 2.000 lacak pisan. Misalkan aya 100.000 lacak jeung 2.000 alus Bu. Nu disedekahkeun nu mana? Masihnya? Oh masih. Tetep bae anggar 2.000. Padahal 100.000 lacak gitu nah. Gina ka qabla faqrika. Anu kaopat nyaeta faroguka qabla syughlika. Jadi masa farogika. Masa tenang, masa nyaman, masa kosong, masa lapang. Ya, kemudian muncul masa sibuk, serba sibuk. Nah, hati-hati. Ya, bahwa orang sadaya di pasien waktu sama Bu. Sama tuh. Seberapa jam? 24 jam. Sama waktunya. Ibu 24 jam. Abi di sana 24 jam. Ya. Ainu 25 jam. Itu ayah. Ayahnya. Tapi ayah Bu. Misalkan
ayah orang kali umur 5 tahun pas hafal 30 juz. Ibu dugi ka 70 tahun teu hafal. Apa teh? Ya enggak bandingkeun. Karena anjeunna 5 tahun itu mengisi waktunya dengan baik, mengisi waktu lapangnya dengan baik, mengisi waktu luangnya dengan baik. Maka sampai 5 tahun anjeunna tadi bisa apa? 30 juz. Urang nu waktu luangnya banyak, berlimpah, 24 jam teh dipake. Nah, dipake duka atau apa gimana gitu. Misalkan aya nu dipake damel ya mangga teh sawi harus damel kan gitu. Atau nabi dipake ibadah ya alhamdulillah gitu kan. Tapi pami orang rinci 24 jam. Kira-kira yang ge naon sih? Urang sadaya 24 jam. Bobona sabaraha Bu? Sabaraha jam? Wengi sabaraha jam wengi? Ditabuh sabaraha? Dugi ka tabuh sabaraha? Tabuh salapan, dugi ka tabuh 3 jam. Di 24 jam terus dipake bobo 6 jam wengi eta teh. Tacan siangna misalkan. Atau tapi enjingna aya bobona teh Bu? Teu aya. Siang teu aya. Pengawasan. Nundutan atau nundutan? Tacan ke sontena gitu. Jadi dari 24 jam itu pami penelitian ieu mah kan biasa diukur masing-masing. Abi pernah nyebat di dia bahwa penelitiannya dari 24 jam kehidupan manusia setengahnya itu tidur Bu. Naon Bu? Tidur. Jadi 24 jam selama 12 jamnya itu adalah tidur. Jadi 12 jamnya baru beraktivitas. Juga aktivitasnya kan macam-macam. Ya. Selama orang alhamdulillah karena orang paham ilmuna, apapun aktivitasnya bisa ditempelkeun naon niat kangge ibadah. Ibu ngarambas ka sawah karena niat karena Allah, ya itu jadi ibadah. Dibandingkan anu ngantor niatna karena bukan karena Allah, niatna karena pengen disebut jam gawe misalkan gitu ya, orang kantoran, tapi tidak niat karena Allah, itu lebih baik ibu-ibu anu ngarambas tadi karena niatna karena Allah dan itu dihitung nu tadi henteu. Nah, orang sadaya karena tahu ilmuna, maka apapun aktivitasnya niatkan karena Allah. Nah, niat karena Allah itu mustahil aktivitasnya aktivitas anu salah. Ibu, aku teh misalkan aya jalmi anu kekurangan misalkan tiba-tiba aja nyandak sesuatu, niat karena Allah, mau mungkin Bu, mungkin karena barang orang lain mustahil, sanes hakna tiba-tiba dicandak mustahil. Gitu. Nah, karena niat karena Allah maka dijaga dari awal sampai akhirnya. Ibu dongkap misalkan bade angkat ke sawah gitunya, karena dijaga niatnya karena Allah mustahil. Ngomongkeun batur di tengah jalan, tuh si ibu itu ibu sepanen aing teh bagi. Sageun ngomongkeun batur misalkan. Nah, itu bukan lagi niat karena Allah, karena di dalam aktivitasnya sudah ada kecampuran tadi. Nah, karena itu kan gitu. Nah, karena niat karena Allah ya meskipun dalam perjalanan kayak ibu emut deui eling deui nya alhamdulillah kan gitu. Nah, tapi di fase itu, fase tadi misalkan ada fase jelekna nyentos teu dihetang. Nu kedahna dihetang 100 karena ada aktivitas nu salah tadi dikurangan. Ya, misalkan misalkan dongkap ka sawah terus luwih deui teh sajam. Ibu di jalanan tuh ngomong ke batur misalkan 5 menit, berarti dulu dihitungnya seberapa menit berarti? Mau 55 menit saja teu kahetan. 5 menit teu kahetan. Karena aktivitasnya salah, bukan soleh misalkan. Dilarang ku Allah misalkan tidak dibenarkan syariat gitu. Jadi selama orang ngerti carana, apapun waktuna, apapun aktivitasnya insyaallah biasa diselipkeun kangge ibadah. Nah, amal-amalan tadi di ketika faragha qabla syughlika itu bisa sama. Orang sadaya alhamdulillah Ibu, orang kan sadaya masana lapang, waktuna luang. Nah, manfaatkeun kangge hal-hal anu beraktivitas baik, amal-amalan baik. Sebelum muncul ke waktu sibuk, duka waktu sibukna macam-macam Bu. Aya 24 jam teh kurang ya. Waktu teh kok geus jam sakit teu karaos karena ajeuna ngerasa naon misalkan.
Nah, sebelum waktu sibuk muncul, waktunya sibuk itu muncul, maka manfaatkan waktu-waktu luang. Tadi seperti hadis tadi, bahwa dua hal yang sering dilupakan kurang sebagai manusia, yang pertama sehat, nikmat sehat, yang kedua nikmat waktu luang. Tekaraos, tiba-tiba ya datang orang misalnya, tekaraos, scroll HP, main HP, tiba-tiba subuh misalkannya. Nah, eta ibu-ibu masya Allah dipercantan karena soalnya scroll HP itu dikit main kan gitunya. Nah, iya kangge ngemutkeun gitunya ka incu atarabi ka paraputra. Tadi faragha qabla syughika. Yang terakhir hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Ya, dia mau bahwa dalam kehidupan orang sadaya yang memang kena dimanfaatkan sebelum nanti orang maut. Karena terus maut mantos biasa naon-naon putus. Bahkan anu maut teh hoyong dihidupkeun deui. Fa asaddaqakum minas sholiqin. Ya Allah, kita jadikan orang-orang sudah meninggal di Al-Qur'an. Hoyong minta ke Allah, hoyong dihidupkan lagi barang semenit. Hanya semenit, anjingnya nyesel. Ya, dari misalkan orang ya ini hari waktu 24 jam terus disia-siakan begitu saja. Nah, ayah nu hoyong hirup bu samanit, sedangkan orang mau hirup nyanyiakeun anu sehari misalkan kan gitu. Ih samanit bungkul hoyong sodako, hoyong anu bu sodako, boh saperak 2 perak tapi hoyong hirup hoyong sodako. Nah, orang diemutkeun ku hadis di Al-Quran tadi, ada orang-orang yang meninggal kemudian minta dihidupkan lagi, ingin sedekah hanya walau semenit. Kalau semenit kan 9 detik, 60 detik kan gitu ya. Yang hoyong sedekah. Nah, orang alhamdulillah satu dapat kesempatan hidup, masih hidup alhamdulillah. Kedua, dapat kesempatan punya harta walaupun misalkan deseueur, manfaatkan waktu eta. Karena banyak orang-orang yang menjerit di sana ingin bersedekah dan minta dihidupkan lagi. Nah, orang karena punya kesempatan itu maka dimanfaatkan dengan betul. Sehari misalkan gope nyabu ulah ka warung baik nya ka sedekahkeun 500 dinya alhamdulillah gitu. Kami nanggung seuleunya nanggung sae gitu. Nah, teh kembalian. Nah, sesa kembali bisa sesukan. Nah, biasa manfaatkan eta. Jadi orang-orang di luar sana, di luar dunia maksudnya gitunya. Orang kan alhamdulillah punya kesempatan kangge melihat dunia lain. Tadi dunia lain teh maksudnya teh. Orang-orang anu menjerit, pengen dihidupkan lagi, kemudian bersedekah. Nah, orang manfaatkan waktu ieu atau mudah-mudahan orang seperti tadi jamin disebutku Allah dalam Al-Qur'an merasa menyesal, kemudian ingin dihidupkan lagi. Ya Allah, orang merasa menikmati dan Allah sedekah oke, ulah sampai orang ngerasa seperti itu. Kalau yang teh ketika berpulang ke Allah, orang dalam keadaan lapang, tidak ada masalah, ya punya, tidak ada nanti, tidak ada dikantunkan berupa emutan duit hutang misalkan gitu. Kalau yang teh tenang mau teh, gitu tidak ada beban, kan gitu guys. Ya wafat seperti dina ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli jannati wadkhuli tenang hidupna hayang mautna hoyong seperti itu teh hoyong saya yakin abdi ge hoyong bu. Nah, makanya ada 5 hal anu tadi nuku Rasul emutkeun atau mudah-mudahan orang teh sangat manfaatkeun eta waktu luangna diisi, waktu orang gaduh hartana nya atuh sisihkeun sabaraha bagian berarti. Nah, tadi 157.000 sabaraha bagian. Misalnya sisihkeun Bu. Ya, walau 2.000 lah enggak apa-apa. Belajar. Yang penting ikhlas. Ya, yang penting 100.000 ikhlas mah bagus gitu ya Bu ya. Nah, cara cara meningkatkan diri. Misalkan orang 2.000 terus ikhlas, tingkatkeun 3.000 ikhlas tuh. Naik deui ka 5.000. Misalkan 5.000 terus belajar terus biasa ikhlas, naik deui 10. 10 terus biasa ikhlas,
naik deui. 20. Nah, misalkan 100.000 terus ikhlas, naikkeun deui pamintos cukup 100.000 teh naon, yang penting ikhlas. Jadi ketika sedekah teh aya terus naik gitu. Nah, itu mudah-mudahan urang biasa ngamanfaatkeun tadi seperti nu disebut ku hadis Nabi ibtanim khamsan qabla khamsi. Jadi memanfaatkan 5 sebelum datang yang 5. Pertama sehat, yang kedua waktu muda, ibu-ibu mah tos nya masih ada waktu lah kan gitu, meskipun sudah muda kan gitunya. Kemudian punya harta ya gina kal qabla fakrika, kemudian farol goka yaitu waktu luang, katilu masa masih hidup. Atuh da urang teh moal lami ya Bu di dunia teh aya bade hoyong lami. Aya hoyong 1000 tahun di dunia. Moalnya gitu. Dan dunia teh tempat meninggal. Makanya kan diumumkeun naon Bu? Telah meninggal dunia. Hanya tempat parkir bungkul tos di dunia teh. Kangge naon nya mencari bekal bungkul tos sakitu di dunia mah. Setelahnya itu kehidupan yang paling lama dan tidak akan kembali ke kehidupan di akhirat. Dan kehidupan sebelum kehidupan akhirat ada kehidupan yang disebutna alam kubur. Dan itu lama juga Bu. Hapunten Bu Sapri. Ibu terang Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi. Contoh ulama-ulama orang kapungkur hidupnya itu singkat 50 tahun, 40 tahun. Tapi sampai ayeuna anjeunna masih di alam kubur. Jadi di alam kubur lebih dari kehidupan usia dunia. Ya. Jadi contoh Imam Nawawi no hidupnya 43 tahun. Itu di zaman kapungkur jauh banget dengan ayeuna. Di alam kubur kira-kira seberapa puluh tahun, kan lebih di 50 atau 40 tahun. Dan orangnya oke bakal begitu, gitu. Kan aya misalkan kulawargi urang anu wafat atau lebih di umurna kan aya ternyata di alam kubur oge lami. Anjeunna teh ngantosan eta teh. Menuju transit hoyong ka mana duka ka surga atau nepi ka sampai acan aya yang menghisab di ngantri di eta teh. Jangan bisa miliaran dunia kan, dunia kan miliaran itu kan ngantosan gitu. Nah orang sadaya mudah-mudahan ketika meninggal dunia orang biasa nikmat di dalam alam kubur. Nah carana di dunia nyasirkeun kage amal soleh. Mudah-mudahan orang biasa di alam kubur nikmat, ketika di akhirat oge nikmat. Amin. Itu mudah-mudahan ya aya manfaatna Ibu khususna kangge simkuring oge umumna kangge ibu-ibu jamaah kurang tutup ku doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.